ekiagera umugusi bunapoka teba ngoteba barenge kebenkia monene momanyete nga abana bamura nyina na abamorogi ebakomwegerera tokamanya gokorera mondaki elietandire nataka ndokabe msie bali baranda mu mutienyo omugima lakini okobo mu pastarandi abera tigamba abere elietandire omaite abana ngochesa barenge geti kwa gusokora gota bagaisikari karuabu njetina yani nabo bare gota bakaribo egento kerikia monda njekenge cheti mpaka lero walai omugako yaro kunga otomire besa sesimi ono mpaka eseneti agotebanga inuna abaibi kare bare goteba abagusie toko iba matemo tonya koirorere ireteri toirorere ireteri omo murondo etu bagabana nere oro kachi contractor abaibi kero monto omoibi elina omoibi togo chukokwana bate badonya emoga mubwenere tukokwana yani mpaka nebi nganto kwana gaki mpaka nebi toroche ga maiso marore njena batabetina arueto ne batiri ko chukoboli bogumanire pungire ari pinko ira nango osoro como corasende ari ngo koira nangoyo ari misiri embe ari mondo to komenya yani ari ni abanyari bari baminto tugambate twari kwancha to chamo intuto esiekere to beke chikura chitege kabu ekemo to manya korengera ringa chikura chitu chigoso agoti osoro bogirango osiekeire abage tutu basiekeire ase bago bonchari basiekeire no nsogete ase bago te no embo machoge nyesaye boli basiekeire bono bago te basa konyora chinga ikonyo komenyo gochiesa nyari bali donya bono nali nei boru omusacha anje musiekera nde nyari bali chisudati mole haiga yani mpoko beka chireso na ino dosiekera nyari bali noko boli hunungora nyari bali mwata bandonya kwani iko nini monda nende nyirore nende osoro monda tinda tente kiko diji ayenje na hotel diji ominto tori go chiande dema oyo diji ntori ko motiga na bateba gendeka kwani isikare gochi nande moteligerere tibuya he is the governor designate anyway pingwana mangana mango ko bembura ya toncheire nabageni bande mbalege gabategete ko gendande nje nacha koro ki my support as a DJ Minto no mongina Joyce nalio abanyari bari ba Minto na inu ondo emoko yari go ikagaiga esoke airane to begentekemo kali boigo nande mbia mono ono tukatuchenchirie tatotebe toramo abanyari bari toramo chinga kichonsi igotolege kagwekemo ngotigande na inche erongori yana ya 30,000 mbia mono pesa